Bueno, acá andamos de vuelta. ¿Cómo andan? Hola, Diego. ¿Qué haces? ¿Cómo andas? Estoy muy alérgico hoy. No crean que tengo nada raro. Pero bueno, el cambio de clima está complicado. ¿Cómo andan? Hola, Vero. Hola, Pau. Bueno, seguí cuidándote, Diego. Manda besos a todos. ¿Cómo andan? Espero que se encuentren bien. Ahí ya la tenemos a Pau. La colega, gracias. La colega que va a estar hablando el día de hoy. Hola, Mari. ¿Cómo andás? Vamos a estar hablando de un tema que por ahí para muchos no es muy conocido, que tiene que ver con la eutonía. Vamos a estar hablando del trabajo bruxismo, el abordaje desde la eutonía, este tipo de alteraciones, que muchas veces tiene que ver con las disfunciones temporomandibulares, otras veces tiene que ver con el estrés, bien, y que conlleva muchas alteraciones, ¿sí? Tanto en la deglución, en la masticación, en la fonación, trae dolores de cabeza, ¿sí? Bueno, a veces también radica dolor a nivel auditivo. Así que bueno, vamos a estar viendo y tratando de a lo que va la eutonía. Mientras les voy a ir contando que en el día domingo voy a estar hablando para México, creo que es 2 de la tarde. Vamos a estar hablando un poco de equilibrio y postura, la relación que tiene el sistema vestibular con el sistema visual y el sistema proprioceptivo, la relación por medio de los reflejos vestíbulo-oculares y vestíbulo-espinales, bien, la relación y el fundamento que tiene, ¿sí? En cada uno de los movimientos que hacemos propio de la vida diaria y la importancia en el deporte. Así que creo que es el domingo a las 2 de la tarde voy a estar hablando sobre equilibrio y postura, bien apuntado hacia los controles de las patas que forman parte de este equilibrio. El día domingo también va a estar con nosotros un colega de Perú. Yo lo conocí este año pasado en el primer Congreso Internacional en Bolivia, que bueno, tuve la suerte de formar parte, de poder disertar. Y bueno, realmente feliz porque era la primera vez que se llevaba adelante. Y el licenciado Aldair Ramírez va a estar hablando sobre lesiones y alteraciones de los isquiotibiales, músculo muy importante que forma parte de nuestra cadena de sostén y que está íntimamente relacionado con muchas alteraciones propias del ligamento cruzado anterior. Así que el 17 vamos a estar hablando con Aldair, este colega peruano, y el 18 tenemos una segunda tertulia agregada. Bueno, la primera fue con la licenciada Analía Resguardo, que nos estuvo hablando en el día de ayer sobre el rol del kinesiólogo en tiempo de coronavirus, la acción del kinesiólogo en la terapia intensiva, los cuidados que tenemos que llevar adelante, cómo es nuestro accionar con este tipo de pacientes. Y la otra charla agregada que va a ser el día lunes, a diferencia de, bueno, generalmente las charlas son los martes y jueves, o martes y viernes. Bueno, vamos a agregar una charla el día lunes
y vamos a estar hablando con Sergio Brosi. Muchos lo conocen. Fue kinesiólogo de la selección nacional, fue kinesiólogo por mucho, mucho tiempo de la primera división de Boca Juniors. Así que, bueno, para mí es una alegría cuando me confirmó. eh, y bueno, enseguida me dijo que sí, realmente me puso muy contento, ya lo conozco hace varios años, es un tipo que trabaja muy bien, es un tipo muy directo, se entiende muy rápido lo que habla y a lo que intenta apuntar. Así que bueno, vamos a tener la suerte también de tenerlo el día lunes. Bien, así que bueno, obviamente están todos una vez más invitados, les agradezco que sigan ahí. Eh, bueno, y hoy vamos a estar con una amiga que es la licenciada Paola Olima Sosa. Yo la conozco hace varios años ya, no sé si en el 2010 o en el 2011, no recuerdo muy bien. Estábamos haciendo un posgrado en técnicas de corrección postural en la Asociación Argentina de Kinesiología. Y bueno, y ahí nos fuimos conociendo. Bueno, ella hoy por hoy vive con su familia en el Chaco, así que bueno, nos va a estar contando cómo es vivir por allá, cómo es manejarse con sus actividades y cómo está viviendo la situación que estamos viviendo hoy. Ella es licenciada en Kinesiología y Fisioterapia, recibida en la Universidad de Córdoba, es especialista en eutonía terapéutica, hizo el profesorado de yoga, es instructora de pilates y es instructora de ejercicios hipopresivos. Creo que dije todo. Bueno, le damos espacio para que esté con nosotros. Acá está. ¿Qué haces? Hola, ¿cómo ¿Cómo, estás? cómo andás vos? Bien, bien. A ver, para que está con delay, te escucho Un, así como medio entrecortado. un No sé poco, si yo te escucho con un poco de delay, sí. eh, Bueno, ¿cómo nada, estás? ¿qué va a ser? Todo Sí, bien. parece que yo creo que la conexión acá está mala, pero bueno, eh, es Vamos, lo que es lo que hay por ahora. vamos a hacer lo posible para poder llevar adelante la charla. ¿Vos cómo andás? Bien, bien. Eh, primer vivo que hago, mira que Bueno, y tranquila, tranquila que así no, que no pasa nada. Eh, gracias, Diego. Ahí, Diego, un amigo me está diciendo que se escucha bien, así que confiamos bueno, ampliamente bueno, en él. Otro, dale. otro de las víctimas de estas charlas. Bueno, ¿vos bien? ¿Los chicos bien? Sí, bien, bien, están con el padre, así que si no los tendría acá también, pero no, están contenidos allá, están jugando, así que por lo Bien, menos una hora me van a, me van a dejar libre. sí. Bueno, ayer Bernie tuvo charla, me dijiste también, así que lo tuviste vos. Sí, Bueno, hoy le toca a él. sí, nos turnamos, sí. Bien, contame, ¿cómo te estás manejando en este momento con la docencia, con tus chicos? ¿Cómo lo compartís? ¿Cómo intentás mezclar ser secretaria también de tu marido? Porque lo ayudás a full con muchos de sus trabajos que tiene. Y bueno, ¿cómo te manejás hoy por hoy con la docencia? ¿Pudiste empezar a trabajar por medio de plataformas o cómo estás haciéndolo? Bueno, a principio de año empecé a laburar bien a full, volviendo al trabajo, porque me había tomado 2 años por mi hija, había tenido, o sea, tengo una nena de 2 años, y entonces esos 2 años podía y elegí no dedicarme al trabajo. Y bueno, este año que dije, bueno, vamos con todo, alquilé un local y ya, para poner mi espacio, para brindar mis clases y talleres, pasó esto. Así que no puedo abrir, ahora lo tengo cerrado. Mucha suerte para la desgracia, dirían. Bueno, muchos estamos así, o sea, colegas también acá, si bien algunos están atendiendo, hay todo un protocolo que te sale mucho más caro por ahí eh,
invertir que la atención en la sesión. Tal cual, Pero bueno, o sea, es la realidad de muchos. Si no trabajás, no cobrás. tal cual, La del modo tal cual. eh, Le volvemos a y decir a acá todos, le volvemos a decir a todos que estás en el Chaco estoy en y, Chaco. y bueno, pude conocer, ¿eh? Y acá está complicado con el Iba a COVID. decir eso, iba a decir eso, sí, entre el COVID y el dengue, ¿no? Compiten a ver cuál de los dos va cabeza a cabeza. Sí. eh, Se había flexibilizado bastante la cuarentena acá y creo, no sé si hoy va a hablar el gobernador, porque la verdad le están pidiendo, porque hay muchísimos casos y sobre todo en los barrios más pobres, y ya no hay forma de contener el contagio y se le va a pedir que vuelva a restringir un poco. Pero bueno, mientras, o sea, está en cada uno también el cuidarse. Justamente ayer eh, dieron el dato de que 9 niños estaban contagiados. Cuando veníamos medios tranquilos por esa parte, porque decíamos, bueno, los niños no. Y bueno, de repente dan el informe que 9 niños están con COVID. Entonces eso también, bueno, en las madres y padres despierta muchas alertas para ahondar en los cuidados, pero bueno, estamos acá. También es cierto que el miedo te baja mucho las defensas, Tal cual, entonces tal cual. hay que tratar de manejarlo y bueno, tener las medidas higiénicas sobre todo y, y las de distanciamiento. Tal cual. Y bueno, y después lo demás ya será suerte. Sí, tal cual. Creo que estamos muy, muy parecidos en todas partes, ¿no? Contame un poco, ¿hace cuánto que te dedicas a la eutonía? Y más o menos yo, bueno, hice el posgrado en la Asociación Argentina de Kinesiología. Donde Eh, nos conocimos. sí, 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 haciendo otro curso. Otro por Eh, decirlo bien, Otro, porque si no claro, nos bajan puntaje. sí, ahí. Y, y bueno, en el 2010. Y en ese entonces la cursada era de 2 años, ¿sí? Y bueno, ahora, hoy por hoy es ya de un año. Eh, bueno, las maestras que tuve yo, que excelentes maestras de eutonía, Lidia Tanco y Gima Avancini, eh, de la mano de ella fue que aprendí bastante. Igualmente tuve otras maestras, ellas dos fueron las encargadas en sí también de llevar la eutonía a la escuela de kinesiología y fisiatría en Bien, Buenos Aires desde el 2000, creo que 2007 creo que fue, o 2004, porque que introducen también la eutonía a la carrera de bien, kinesiología y después replica en otras provincias, en Rosario también está como una materia, ¿sí? Quizá a algunos colegas les suene el término claro. eh, Justo te iba y a, a otros no. justo te Eh, iba a preguntar, qué es la eutonía entonces? ¿Y cómo es que relacionan esta técnica, ¿sí? Con la kinesiología? Si bien las dos trabajan movimiento, trabajan relajación, trabajan mucho las capacidades respiratorias, ¿sí? ¿Cómo es que lo entrelazan? Bueno, la eutonía trabaja sobre el cuerpo físico, eh, o sea, como vehículo, para después, o sea, a través del cuerpo físico, regularizar funciones orgánicas y psicofísicas. La eutonía no es una materia puramente kinésica, o sea, la eutonía es una disciplina en sí y también se estudia como carrera. Hay una escuela de eutonía allá en Buenos Aires eh, y bueno, fue creado por Gerda Alexander en 1958, por ahí Gerda es de origen alemana, radicada en Dinamarca, y de ahí ella creó como este método, que es un método
Bien, ahí se está cortando un poco la transmisión. Ahí se cortó un poco. Vamos, vamos a esperar a ver si vuelve, porque ahí te escucha. Bueno, sí, justo se cortó en la parte histórica de la autonía. Ah, entonces tu internet, no el mío, que se corta. Bueno, Vamos sigo a, cortando así para no hacerlo tan largo, ¿sí? Porque tiene tiene una historia así como muy linda, importante, pero sí, bueno, Gerda tenía una enfermedad que era la fiebre reumática y era bailarina, y se dio cuenta que sus movimientos no eran del todo flexibles, que su cuerpo no podía hacer ciertos movimientos con la economía eh, necesaria ni con la fluidez necesaria. Entonces empezó a ahondar en esto de la tonicidad adecuada para cada actividad. bien, En el caso de ella, bueno, empezó a través del tal cross, de la danza, y después, bueno, creó el método, porque es también de la misma época de Feldenkrais, que es tal otra cual. también. Justo te iba a decir, porque utilizaste la palabra método y Feldenkrais usa también la palabra método para explicar la técnica, ¿no? Bien, pero en neutralidad se usa más, o sea, Qué lástima. Bueno, te estoy, te estoy, te estoy perdiendo, Pau. Está muy mala la conexión. sí, ahí te veo bien. Sí, sí, yo te veo como que quisiéramos que tu rostro no se reconozca. Pixelado, así como los de los detenidos. Sí, Bueno, estamos intentando que la cara de la licenciada no se reconozca y de esa manera, bueno, dejaremos la cara pixelada para evitar problemas a futuros. no sé si Bueno, se escucha, eh, digo. sí, es que se escucha, sí, de a ratos bien, pero sí, bueno, justo acá hay una colega que nos está diciendo que yo me veo bien, pero vos te ves pixelada. Yo me veo pixelado. Bueno, no sé Sí, ahora qué tal puede ser. me estás escuchando. Sí, yo te Vos me escucho escuchás, perfecto. ¿no? Sí, sí. Bien, escúchame, lamento que se Sí. haya perdido un poco la, la introducción, pero sacame de una duda que varios colegas cuando les dije que hoy eh, iba a estar con vos y vamos a hablar de eutonía, lo primero que me hicieron en el comentario fue, ah, sí, eutonía se parece a yoga, ¿sí? ¿Por qué Sí. piensan de esta manera y cuántas diferencias o cuántos parecidos hay, ¿no? Porque, o sea, hubieron dos o tres colegas que me hicieron ese mismo comentario, por ahí muchas veces desde la ignorancia, ¿no? Sí, quizás hay como, bueno, un error en los conceptos ahí, porque bueno, el yoga es otra cosa. El yoga es hindú, eh, no, no tiene los mismos principios también en los que se basa la eutonía, porque para la didáctica, eutonía se descansa en ciertos principios fundamentales que el yoga no. O sea, cada técnica es distinta, o sea, yo diciendo técnica, ¿no? Pero las dos son disciplinas y, eh, y bueno, y según pasa que creo que a lo que van es que la relacionan con este tema de la relajación final,
eh, que quizá tienen las dos, ¿no? Eh, para mí son distintas también hasta guiar una clase de yoga y eutonía, son completamente distintas. ¿Sí? Quizá el fin para muchos es lo parecido, ¿sí? Que quizá les hace sentir mejor el cuerpo, pero eh, son distintos y en conceptos también, ¿sí? De Bien, yoga es unión, tiene toda su parte filosófica y también mística, y la eutonía no. tiene una base Eh, científica. sí, sí, porque se apoya en la tonicidad muscular, en la regularización del tono. O sea, de hecho, significa armonioso o normal, y tonía, tono, se remite al tono muscular, ese tono que tienen todos los músculos de contracción aparente, como dice una de las denominaciones, ¿no? Del libro. ¿Sí? Y, y, Bien. sobre, y sobre eso trabaja la eutonía. ¿Sí? ¿Y, Eh, y quién puede tomar una clase, una sesión de eutonía? O sea, ¿a quién va aplicado? ¿En general, cualquier edad? sí, sí, a cualquier edad, o sea, cada uno, cada terapista o eutonista guiará en relación a la edad, quizá a la patología que tenga el alumno, porque también se trabaja con alumnos que tienen. Te perdí de vuelta. Qué pena. Justo, justo creo que en el momento en el que estaba explicando a quién va dirigido. Eh, bueno, una pena que muchas de las cosas que dice Pau, Intervenidos, no sé, no, yo no, ya no estoy intervenido. escúchame, ¿estuviste pagando, pagaste el internet o te hago un No, giro? no, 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 sí, sí, se pagó, pero Te, no te sé, mando debe plata. estar mala. Otro ingreso, otro hijo. Sí, necesitamos otro ingreso. Escúchame, explícame de vuelta a quién va apuntada la autonía, ¿sí? Con qué diferencia de edad y con qué patologías se puede llegar a aplicar esta técnica o este método. Sí, eutonía es para todos, tanto para niños, para adultos mayores, cualquiera lo puede realizar y no tiene es una disciplina que no tiene contraindicaciones, ¿sí? Lo que pasa es que cada terapista, cada eutonista, tiene que saber guiar ese grupo, ¿no? Si vas a guiar un grupo pediátrico, tenés que usar un cierto vocabulario que se adecue al grupo pediátrico, ¿no? Y en cuanto a trabajar, yo lo usaba mucho cuando trabajaba con pacientes neurológicos, ¿sí? Me servía mucho por esto de la expansión de la conciencia, que bueno, todavía no llegamos ahí, pero eutonía trabaja en la conciencia de la piel, del espacio interno, del espacio externo, y la conciencia ósea, y de la conciencia del movimiento, del empuje, y de la postura en sí. Entonces, ahonda en esas conciencias a través de la guía que va dando el, el eutonista. Entonces, conduce, es como que le abre el camino al alumno para que haga un autoconocimiento. Entonces, a través de ese autoconocimiento, eh, el alumno o sea, agudiza su senso percepción, se escucha medio entrecortado. Pues No, ahora se escucha, te veo ahora se como escucha bien. Me parecía utilizando como que parte de la cara se te veía entrecortada. No, vamos bien, dale. Quiero saber. Entonces, trabajando en estas conciencias, también uno
habita mejor su cuerpo, independientemente de la patología que tenga. Te decía que yo lo trabajaba mucho en pacientes neurológicos, lesionados medulares, amputados, ¿sí? Porque para volver a como formatear la memoria y volver a habitar ese cuerpo, a darle otra vez forma al esquema corporal ahora, al vívido del presente por una lesión, y también ayudándoles a comprender, ¿sí? Por qué pasan ciertas cosas en el cuerpo. Y bueno, eso también en buena eutonía, cuando uno trabaja con eutonía, muestra láminas, hace que el paciente toque sus huesos, sepa el nombre de los huesos, pero eso es una pedagogía, se enseña también, se enseña anatomía, se enseña biomecánica, para que el alumno de qué trata también su cuerpo, ¿sí? Que tome una responsabilidad activa en los procesos que lo atraviesan, ¿sí? Para que no, bueno, como kinesióloga lo usaba mucho porque es pedirle por favor que se responsabilice de lo que le pasa, ¿sí? Fundamental, la base. Uh-huh. Pero si ese paciente no tiene una conciencia corporal, va a ser muy difícil que también mi tratamiento logre mis objetivos. O sea, mis objetivos personales y bueno, obviamente los del paciente, porque si está en desconexión con su cuerpo y piensa que yo le voy a solucionar todos sus problemas a través de una maniobra o de un ejercicio, iba a ser complicado, ¿sí? Por eso siempre, bueno, eutonía en ese sentido, no, si bien hay una guía, no hay ejercicios que estén bien hechos, porque no se basa en patrones de movimiento, ni en comparaciones, simplemente se dan órdenes de movimientos que el paciente los hará según sus patrones y sus rangos Claro. Pienso todo el tiempo como en una especie de concientización del movimiento, ¿no? Y sin caer en qué está bien y qué está mal, o si lo puede sostener más tiempo o menos tiempo, ¿no? Como apuntándole a la memoria, a la parte neurocognitiva de todo un proceso. Sí, el alumno hace lo que sabe, lo que está aprendido, lo que tiene aprendido, lo que recuerda. Y después puede ir un poco más allá. Entonces ahí empieza a abrir su conciencia y empieza también a abrir más su senso-percepción. Empieza a habitar lugares del cuerpo que quizá ni sabía que estaban, o zonas, empieza a sentir zonas que quizá tenía antes adormecidas. Entonces, bueno, a través de transitar los principios a los que te lleva la eutonía, esto de conciencia de la piel, conciencia del espacio interno, externo, de los huesos, de la postura, del movimiento, de los micromovimientos, de los empujes, ¿sí? Uno va guiando y a la vez también va preguntando cómo va, qué siente, los volúmenes, cómo, la temperatura, y el alumno tiene que también responderme, ¿no? Entonces, en esas respuestas también se escucha y, Claro. Y lo procesa. ¿cómo? Y lo vuelve a Ahí procesar. no. Digo, y lo Sí, vuelve a sí, procesar. sí, eutonía no es, a ver, para que quede así como claro, no es que vamos a ahondar en la parte psicológica y emocional, aunque sí, obviamente, se mueven al ir hacia adentro, se van a mover estructuras, se van a liberar sustancias y demás que nos van a provocar sensaciones, distintas sensaciones y emociones, ¿sí? Pero uno no está ahí para analizarlas, ¿sí? Ni decirle, te pasa esto porque te duele el brazo porque esto y aquello, o sea, no desde una visión
psicológica, aunque muchos eutonistas también estudian la biodecodificación del ¿Cuál? síntoma, Te iba a entonces preguntar. lo integran. Ujú. Pero Y eutonía puramente no hace eso, la biodecodificación del síntoma. Ujú. ahora surgió todo esto por esa casi comparación que muchos de estos colegas me hicieron con el yoga, pero ahora que vos me fuiste hablando, lo vi como mucho más parecido no al yoga, sino a Feldenkrais, ¿no? Sí, sí, Una sí, porque cosa, encima los dos hablan de la awareness, de la hora, claro, ¿sí? Del no juzgar, sí. Yo, mira, antes de hacer mi posgrado y de estudiar eutonía, yo fui alumna un par de años. Fui alumna tanto de eutonía como de Feldenkrais. bien. Y, y no me Vamos a tener, cerraba todo. vamos a tener una profesora de Feldenkrais también en junio. Ah, bueno. Y entonces era todo como muy parecido. Y, y bueno, después se me dio de poder estudiar, o sea, hacer como esta especialización ahí en la asociación. Bien. Pero sí está muy relacionado. También Feldenkrais apunta mucho a lo neurológico, Claro, ¿sí? tal cual. A los movimientos. Cada una tiene como su explicación lógica, porque obviamente tiene que asentar sus bases de cada técnica. Y ahora me lleva a preguntar la alteración que tomamos como base, porque hablaste mucho de patologías neurológicas, pero ¿cómo lo relacionaste o cómo lo llevaste a utilizarlo como un tratamiento para el bruxismo, ¿no? Porque uno muchas veces diría, bueno, bruxismo, está con mucha tensión, está con mucho estrés, hace ruido de noche, tiene una mala masticación, seguramente que estar con dolores de cabeza, dolores de cuello, ¿sí? Pero ¿cómo relacionás la autonía en todo esto? Bueno, yo también hice en un momento rehabilitación de ATM, pero ya, o sea, una vez que yo estudié eutonía, a mí me sirvió para todo en todos mis tratamientos. Tal cual. Eh, la eutonía hace que vos te conozcas, o sea, te brinda herramientas de autoconocimiento. Un bruxómano, una persona que bruxa, también hay que explicarle, o sea, tenés que explicarle, ¿no? Que, por qué pasa, cuándo. eh, bueno, no sé si querés que hable un poco de bruxismo, pero si bien no es puramente nuestra área como kinesiólogos, el bruxismo así como es multifactorial, es multidisciplinaria el Cual, abordaje. sí, sí, sí. Entonces, nosotros, obviamente, desde lo que es rehabilitación de ATM, tenemos muchísimo para hacer. eh, y cómo yo lo abordo desde la autonía, ¿no? Porque autonía te da ese autoconocimiento. Si yo cuando trabajo y doy talleres para el autocuidado del bruxismo, trabajo mostrando los huesos, hago que la persona toque sus huesos, que entienda un poco la biomecánica, no es que van a salir unos genios, o yo no pretendo eso, que sepan un montón, o por dónde va el trigémino y las relaciones con los nervios facial y los músculos, pero sí que más o menos sepan de qué va y de qué trata, porque tanto el alumno, bueno, y el paciente, yo considero que es fundamental que sepan, que se autoconozcan, para que sepan. Pucha. ¿Me ves? ¿Ahí Ahí me ves? volviste. Bien. Eh, bueno, puedo, si querés, hago así como muy brevemente, quizá muchos ya sepan lo que es el bruxismo, que el bruxismo es una parafunción, ¿sí? Una parafunción sería como un mal hábito, o sea, una función que no nos es benéfica para nada, y que la hacemos de manera inconsciente, no nos damos cuenta. Entonces, a eso va la eutonía. A ver, te, te tenés que dar cuenta cuando estás tensionando de más.
al trabajar en el tono, precisamente en la regularización del tono muscular, yo le estoy dando herramientas a mi alumno para que se dé cuenta cuando quizá pase más esto en el bruxismo, diurno, ¿sí? Porque en el nocturno obviamente estás durmiendo, ¿sí? Y no sabés que bruxás hasta que te dicen, mira, estás rechinando los dientes del que tenés al lado, o alguien se da cuenta, ¿sí? Porque, bueno, tenés el bruxismo que es de día, y el diurno, y el de sueño, que le dicen, el nocturno. Y según cómo hay también tenés, bueno, según el tiempo en el que pase, y cómo y el grado, o sea, puede ser céntrico, o sea, cuando apretás los dientes, o también cuando rechinás, o también simplemente cuando no hay contacto dentario y simplemente tenés duros los músculos masseteros, ¿sí? Bueno, esta parafunción puede venir de una disfunción de la ATM, ¿sí? La ATM, para los que no saben, es la articulación temporomandibular del hueso temporal con la mandíbula, ¿sí? Y generalmente muchas personas, bueno, acuden porque obviamente por ahí el diagnóstico final, así como lo da el odontólogo, y les dice, bueno, tenés tenés los dientes, puede ser que tenga muy gastados, ¿sí? Por el refinamiento, y bueno, entonces el odontólogo empieza a evaluar su mordida, cómo está la oclusión y demás, y bueno, y nos mandan a que haga sus estudios diagnósticos, radiografía, a ver cómo está el cóndilo, cómo está el menisco, cómo está también las cervicales, ¿sí? Porque no es solamente que esto pasa a este nivel, sino que o sea, es un gran, también afecta una gran disfunción. La postura es muy importante. Entonces, bueno, es como muy amplio, pero el bruxismo abordado desde la eutonía, seguramente yo doy distintos ejercicios que también los pueden seguir haciendo en la casa. ¿Cómo vos habitás tu espacio interno de la boca? ¿Cómo empezás a conocer los movimientos? ¿Cómo te das cuenta que estás en tensión? Cómo reconoces a través del tacto y el contacto con vos mismo, cómo es la tensión de tu musculatura. Entonces ahí, también cómo al tocar o al masajear, o al pasar distintos objetos, porque también la eutonía trabaja con distintos objetos, pueden ser semillas, con cañas, con pelotitas, en la piel, cómo el tono se va restableciendo, y entonces el paciente entra como en un estado de introspección que lo lleva a una regularización del tono, y por ende empieza como a relajarse. ¿Sí? Me surge la pregunta, ¿el paciente cuando realiza la actividad tiene que estar mirándose frente al espejo, tiene que tener esa imagen, o es una autoconciencia de la zona que está trabajando? Bueno, trabajamos en distintas posiciones, ¿sí? Por ahí se puede trabajar sentado, se puede trabajar acostado, hay muchos ejercicios. Se hacen con los ojos cerrados, escuchando la consigna, ¿sí? de la guía. Cuando lo realiza en su casa, por ejemplo, los ejercicios. Cuando lo realiza en su casa, él va pensando, él mismo va pensando, o más o menos, bueno, dice, bueno, voy a empezar por tocar mi piel, y ya el alumno sabe las preguntas que se tiene que hacer, cómo está la piel, la temperatura, o sea, tiene que empezar a despertar
eh, todas esas sensaciones de sensación de volumen, todas esas preguntas se van haciendo. ¿Qué Sí. volumen, la textura, cómo es? Veo, Es el ejercicio. Y siempre se pide también que si hay algún pensamiento que no viene al lugar, simplemente se lo deje pasar y se continúe. Y se ok, siga con la consigna, y si es que el alumno hace solo, simplemente hace su toque eutónico, se le llama cuando él pasa las manos, o eh, eh, cuando hace su propio ejercicio de autoayuda sería, eh, se pide que no se juzgue las sensaciones que va teniendo. Es un poco difícil hacerlo solo si es que no tenés tal cual. no tenés Sí, práctica, ¿sí? Porque ya se concentra rápido, entonces por ahí a veces es mejor acudir a algunas clases hasta que se aprende y bueno, y se puede hacer solo después. tal cual. Se nota y se manifiesta, por lo que estás diciendo, como un trabajo arduo de concientización de cada uno de los pacientes. Y lo otro, siento que la técnica apunta todo el tiempo a zonas altas, centrales, corteza, tálamo, hipotálamo, todo para ir siempre primero a concientizar el movimiento y luego que salga lo inconsciente para poder ponerlo en práctica en la vida diaria, ¿no? Sí, en todo momento tenés que estar atento, eso también es lo que, lo que cansa un poco, y tener la intención, ¿sí? De buscar. eh, Todo el tiempo se está buscando algo, pero si no se encuentra, tampoco va a ser un problema. Al principio muchas sensaciones no se encuentran, pero porque las tenemos anestesiadas, Bueno, y simplemente es buscar y volver y rearmarnos en el cuerpo que habitamos, ¿sí? Y darnos cuenta de los procesos que nos están atravesando en este momento, ¿sí? Porque eso también hace la eutonía, trabaja en este momento, en este cuerpo, y, y bueno, y a través de toda esta movilización que hace la conciencia, obviamente que despierta sensaciones y emociones y hasta te trae, te duerme por de tanta atención que pones en esa introspección y generalmente en las sesiones te dormís y solés tener algunos sueños que son como disparos del inconsciente, donde yo siempre les digo a mis alumnos que anoten qué les pasa en esos sueños, porque seguro que es información valiosa para el después. que el cuerpo para el futuro, ¿sí? El cuerpo en ese estado está más receptivo y entonces es muy linda las experiencias, ¿sí? Pero sí tenés que estar disponible para hacer las sesiones de Entiendo. eutonía. Sí, tenés que estar bastante permeable también, por lo que veo. Eh, sí, tenés que estar disponible, o sea, y entregarte a la guía, Claro. ¿sí? Y no juzgar qué está pasando, qué te está pasando ahora, tratar de que si vienen pensamientos que no tienen que ver con la clase, dejarlos pasar. Eh, ¿Y cuánto tiempo Después, dura una sesión de eutonía? y aproximadamente 1 hora, o sea, la sesión siempre empieza con un inventario, un desarrollo de la clase y un cierre final. ¿Sí? Bien, Aproximadamente 1 hora, hora y media puede ser, bien. según ¿no? ¿Y, Eh, y cuáles son los pasos más o menos de profundidad que vos vas adquiriendo en el transcurso de esas clases?
cómo ¿Cuáles son el, los pasos de profundidad que vos vas adquiriendo en ese despertar del paciente, en esa concientización del paciente de sí mismo? los pasos, vos te referís a los principios, o sea, Claro, sí, sí, los pasos que aumentas vos vas llevando al paciente o al alumno mientras que vos vas realizando esa sesión. los pasos que no entiendo muy bien Claro, la pregunta. Pero ¿cuáles? O sea, si se dividen por etapas durante la sesión o se dividen por ejercicios, no, no, por momentos. sí, ahora entiendo. Es esto que te dije al principio. Bueno, lo primero que inicia es el inventario. En el inventario se trata de hacer que el paciente entre en conciencia con todo su cuerpo en el momento presente, ¿sí? Se empieza a guiar para que sienta su cuerpo y después se toma algún principio, si, de los que hay. Si yo voy a transitar la conciencia ósea, voy a trabajar sobre los huesos, algún ejercicio, nombrando los huesos, les puedo pedir que muevan el fémur, empezando en decuito supino, y así los ejercicios son muy, eh, no tienen impacto, ¿sí? Son muy fluidos y son muy fáciles. No hay, no hay órdenes difíciles, de hecho, o sea, no se puede hablar, nadie en la clase habla preguntando, y no sé si ahí se va a cortar. Y después No, no. de que se ahí se escucha. Sí, sí. Después de que hicimos ese principio, bueno, se hace un cierre nuevamente, ya tomando, también comparando, ¿sí? Comparando desde el inicio qué pasó al final, ¿sí? Siempre te está haciendo dar cuenta qué está pasando, qué sentís, qué no, que si hay dolor, si hay tensión o no. La eutonía siempre te va a preguntar qué te está pasando, pero no por qué te está pasando, pero por qué no, Bien, porque si uno pregunta por qué, ahí ya empieza a juzgar, entonces claro, tal cual. la eutonía no juzga, sino solo que pregunta y pone de manifiesto qué te está pasando ahí, no tan solo desde lo físico, también desde lo emocional. Tal cual. Sí, creo que van de la mano por lo que me estás explicando. ¿Y Y bueno, cómo? Sí, sí. perdón, decime, no, decime, perdón. No, iba a ir a lo que es bruxismo, o sea, como puntualmente, que es, lo que mucho el bruxismo apuntan a que es bueno, es por estrés, es por tensión, como que el estrés en sí es una de los culpables del bruxismo, obviamente también las malas oclusiones y demás. Entonces, eh, ahí la autonomía trata de también de ir regulando, ¿sí? Y de hacerle darle cuenta al alumno que es su estrés también, ¿no? Que es, y también eh, no sé, medio que se me corta o No, va bien, me estoy no, escuchando sí, porque me no, escucho así como en un eco. venimos bien, fue de corrido, todo, por ahora no se cortó. Bien. Eh, a ver, ya me fui. Pero bueno, estaba hablando esto del estrés. Y bueno, y como uno también como kinesiólogo, o sea, esto hablando desde lo que es eutonía, pero también uno como kinesiólogo, como profesional de la salud, eh, cada vez se interesa más por saber qué está pasando con ese paciente, no tan solo desde la parte física, ¿no? Sino también desde lo emocional, cómo vive, hasta qué come, ¿sí? Yo creo que todas esas preguntas también son importantes y nos dan cuenta de cómo es ese paciente
y también nos dan cuenta de cómo tratar a esa persona. Bien. Eh, sí. Siempre acá nos preguntaban si las charlas o la tarea que haces con el paciente es individual o lo pueden compartir en algún momento con otros alumnos u otros pacientes en el mismo momento. Las clases pueden ser grupales o individuales, ¿sí? Eh, ¿Y de qué va a eso, depender? ¿Mm? ¿De qué va a ¿Cómo? depender de qué va a depender que sean grupales o individuales? No, depende del terapista, ¿sí? Ah, O de la persona, ¿sí? Si quiere una sesión particular, se puede hacer una sesión particular, eh, ok. pero sí se puede hacer grupal tranquilamente. Bien. Y ese paciente, ¿cuándo vos decís como terapeuta, bueno, este paciente puede pasar a otra etapa y así vas como complejizando la acción o la actividad de ese paciente? No hay, bueno, están primero los principios. El primer principio que se transita es el de la piel. O sea, yo tengo que ayudarle a ese paciente a que desarrolle ese principio. Pero no hay una complejidad. No, no, eso entendí. Quiero decir, por ejemplo, si empezás a trabajar desde el hueso, vas como pasando paso a paso hasta llegar a algo más superficial. No, se trabaja el hueso, se lo nombra. eh, Se puede nombrar el hueso con un movimiento, ¿sí? Ok, Pero para esto el alumno o alumna tiene que saber sobre su hueso. O sea, yo muestro láminas y tiene que tocarlo, ¿sí? Se palpa, eh, tiene que saber un poco de qué va, ¿sí? bien, Tiene que tener una recreación mental de eso de lo que estoy hablando, ¿sí? Porque muchos de nuestros pacientes no tienen idea de dónde está, no sé, el occipital, por ejemplo, por decirte entiendo. un hueso, ¿sí? Pero Y justo la, justo la perdí. Pucha. Bueno, ahí volviste. ay, Pensé pensé que te había perdido totalmente. Una pena que se haya cortado tantas veces en la charla porque sabías que tenía un montón de preguntas para hacerte. bien. Eh, no sé, ahí veo que preguntan si es que Sí, te en pusieron una en la clase grupal puede haber interacción entre las personas, te dice porque me parece que Carla también hace autonomía y se sí, hacen trabajos con el otro también. sí, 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 sí. Sí, se puede hacer en pareja, se puede hacer en ronda. O sea, es muy amplia y es según cada terapista, cómo va guiando la clase, ¿sí? ¿Y Se puede con hacer qué? con... Ujú. Y me surge, ¿con qué otra actividad lo podés interrelacionar dentro de la kinesiología? ¿Cómo con qué otra actividad? Claro, cuando, por ejemplo, no sé, qué sé yo, lo pones a trabajar una rodilla a un paciente y puedes hacer una técnica proprioceptiva, no sé, Sí. trabajar el salto y después aplicarle un aparato. ¿Con qué también lo interaccionás? O sea, o lo interrelacionás con actividades que hayas estudiado dentro de la carrera. Sí, yo eutonía yo trabajo todo con eutonía en realidad, no sé, ya es una costumbre. Sí, sí, o sea, eutonía es un trabajo propioceptivo, en ella misma trabaja toda la propiocepción. Eh, entonces, ya, no sé, me parece hasta difícil contestar de eso porque yo en todo Claro, la uso. todo, claro, trabajaste de una forma lineal esa técnica, digamos. Sí, obviamente que con otras, no sé, depende qué la patología del paciente o el síntoma que, que tenga. Bien, acá te dicen que es muy interesante el aporte que haces. Respecto al bruxismo, como kinesiólogos es importante tenerlo como una herramienta más
y parece es muy productivo. Bueno, y ahí nos dan como un par de vistos buenos, así que me alegro que sea así. Lamento mucho que se haya cortado tantas veces porque realmente me quedaron un montón de preguntas para hacerte. Y bueno, nada, si te quieren escribir en algún lado, ¿dónde te pueden escribir? ¿Dónde pueden averiguar por vos? ¿Dónde pueden aprender un poco más sobre eutonía? Yo por ahora, bueno, me pueden ver acá en Instagram, en mi Instagram sí lo tengo bastante activo, que es por ahí me pueden escribir al Decime, directo, ¿sí? decime, Eh, decime. bueno, ahí me encuentran y ay, cómo se corta, bueno. Yo, o sea, además de hacer, hago otros laburos, hago otras cosas. Decime, Eh, seguramente acá por Instagram, por redes decime, sociales, estoy decime siempre. el Instagram, decime la dirección del Instagram. A este Paolima Sosa, eh, Bien, ahí. Ujú. genial. Pero sé que tenías otro, ¿puede ser también? Sí, pero el otro es como que lo uso más personal. Bien, Es no, el otro es Paula Joguín. no, Sí, no, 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 no vamos a está querer saber bastante. nada con eso por Yo ahora. trabajo con redes sociales encima por el otro lado. Bien, perfecto. Entonces, volveme a repetir en qué dirección se pueden llegar a conectar para En esta, en pedirte. la que estoy, ujú, Paolo Lima Sosa. Pao Lima Sosa sería mi usuario de Instagram. Ahí me encuentran siempre. Buenísimo. Cualquier duda sobre eutonía está más que disponible. Pavo sabe realmente mucho sobre esta técnica. Creo yo, si mal no recuerdo, que alguna que otra vez me has hecho algo de eutonía. Recién cuando fuiste charlando me fui acordando que creo que en algún momento lo hemos trabajado. Y bueno, nada, realmente gracias por haber formado parte de la charla. Realmente es muy interesante. Eh, Creo que me quedaron millones de preguntas que, bueno, no, creo que te lo voy a hacer obviamente en forma personal, No eh, vengas, claro. comunicándome por ahora mediante alguna red. Y bueno, estuvo bueno porque es otra forma de poder encarar una alteración como es el bruxismo, ¿bien? Y desde otro ámbito, con otras herramientas, así que me pareció muy, muy interesante. Y bueno, nada, muchísimas gracias. No, muchísimas gracias a vos y a todos, a toda la gente que estuvo. Mira que yo trabajo con redes sociales y esta es la primera vez que hago un vivo y estoy así como todavía que me cuesta. No pasa nada. Lamento sinceramente que se haya cortado tantas veces, porque vuelvo a repetirte, si no se hubiese cortado tanto, eh, tendría muchas preguntas para hacerte, así que bueno, quedarán para la próxima. Dale, bueno, cualquier cosa, quien me quiere escribir o ahondar más, porque bueno, el tema bruxismo es Sí, amplio, muy enorme, amplio. ¿sí? Sí, Todo interdisciplinario. falta todavía, sí, porque más allá de abordarlo también desde la parte eutónica, obviamente desde la kinésica, eh, por ahí alguna que otra pregunta que quede ahí, si no me la haces después o me la haces directamente. Sí, realmente lamento un montón que se haya cortado tantas veces. Te mando un abrazo grande, mandale besos a toda la familia y bueno, espero que bueno, sigan la peleando a full. Y bueno, a todos les mando un abrazo grande también. Y bueno, el día domingo vamos a estar con Aldair hablando sobre lesiones y alteraciones de los isquiotibiales, ¿sí? Como músculo importante de nuestra cadena posterior. El colega es peruano, así que va a ser un gusto también para nosotros que pueda formar parte de estas charlas. Bueno, les mando un abrazo a todos, cuídense mucho y bueno, Pau, muchos besos. Bueno, nos Chau. estamos viendo. Chao.